Umrangso khandong adem ketho ajok Kopili alang'roi alangtui kebat'thu. Nijangkar bianglong lapen hojar district puthot arbegejang chimit me pin ajok Umrangso khandong adem ketho ajok Kopili alang'roi alangtui kebat'thu. Pinibosika cheklo nipai krei troxier ni Umrangso khandong adem lang ketho pen ajok Kopili alang'roi alang puthot lang kebat pen ajok. Nijangkar bianglong lapen hojar district kachelenga towar langkang lumbajok wadatum kidam kebang katora nang lasi wadaphan kachining ri kido kidam kachireji kimi pusi rakamsai khiatum pachini pon. Lapenan par sita me Kopili alang'roi adung kido tumaphan pachini pon Umrangso khandong adem troxia gate langtui et pusi pachini pon. Lasi alang'roi adung kido rat phan pachini pon komentu kosona porlo ni langnang ke baji. Lasi kachere abang kenang sot pusi birta riptun long. News Desk Report, Northeast, Kopili Live.